Mae'r penodau cynta'r cyfrol yn siarad am cyfnod magwraeth yn ardal Treforys, gwylod Cwm Tawe, a enw'r pentre oedd Llwynbrwydrau. Nawr, diflannodd pentre Llwynbrwydrau pryd oedden nhw wedi penderfynu ehangu'r M4 a cysylltu Castell Nedd a Pontardawe. A oedd y pentre Llwynbrwydrau a'r capel le o'n i'n mynd ar dafarn o'r enw Tap. Y Tap oedd y dafarn lleol. Diflannodd lot o hwnna o dan darmac yr M4 te. Ond cyn i hwnna ddigwydd, oedd yna gapel bywiog i gael yn y pentre yna, Capel Ebenezer. A mae'r penodau cynta yn siarad am y magwraeth ges i, magwraeth traddodiadol Cymraeg rili, gyda'r capel ac yn y blaen yn bwysig iawn, a pobl ffili credu bod yna cymdogaeth Cymraeg i gael yn fyw ag yn iach mor agos i ganol Abertawe. Ond i llythrennol, dim ond 5 milltir o ganol Abertawe, gwylod Cwm Tawe, oedd y Gymraeg dal yn byw misg yr hen bobl te. Ac oedd y dyfodiaeth yn unigryw, y tyfodiaeth sy'n mwy na lai wedi marw mas nawr bydd ni'n meddwl. Yr acen, y caleti ac yn y blaen oedd yr hen bobl yn defnyddio pryd nhw'n siarad Cymraeg. Ond hefyd ambell i air o'i leod i clywed o'r blaen, enghraifft taro entrew ar gyfer tisian, neu beth arall bydden nhw'n gweud wyliau yn hytrach na siarad, bod chi'n wylio, o chi'n clebran gyda rhywun yn lle siarad gyda rhywun. Felly, o'n i am defnyddio'r giren yn ynganion cynnar i cyn bod nhw'n diflannu yn llwyr. Oedd cerddoriaeth yn bwysig hefyd, yn yr ystyr oedd tad cu gyda fi, oedd yn ddylanwad mawr, tad cu Wendel, a tad cu Wendel yn gallu waru'r piano o grist, ac yn mynd â fi rown yr Eisteddfodau capel bach, a bydde fe'n cyfeilio a fi'n canu. A dyngosodd ychydig bach o piano i fi, ond dim lot o mynedd y fe, mae rhaid i fi dweud, pryd o'n i ffili wneud mor gloiog o yn gallu wneud oedd e'n colli mynedd ychydig, ond dangosodd y basics i fi ar y piano. A oedd e'n ddylanwad mawr o'r noed, dim ond dyna gen i ni gan gyfrol, ond hefyd oedd e disgodd i fi i bysgota hefyd, a mae yna benod yn y llyfr am Wendel. Dechreuodd y diddordeb mewn chwarae cerddoriaeth mewn bandiau'n benodol yn ysgol Ystylafera. Oedd yna fand o'r enw Trwyn y Coch, mae pawb wedi clywed am, ychydig o flynyddau'n hŷn yn ni yn Ystylafera, a nhw'n ddylanwad enfawr. Achos fi'n cofio mynd i weld y Trwyn y Coch yn y Steddfod Dyffryn Lliw, a i cael ymwybreiddio rili ar y cynnwrf a'r egni oedd yn y gerddoriaeth. A'r ffaith hefyd, am y tro cynta, oedd y rhieni chi wir ddim yn licio bod chi'n mynd i weld y Trwyn y Coch. Am y tro cynta oedd y fand peryglus Cymraeg i gael. Ac oedd hwnna, wrth gwrs, yn denu'r pobl ifanc at y gerddoriaeth Cymraeg am y tro cynta. A benderfynodd ffrind i fi a fynnau bod ni'n mynd i ddechrau trial wneud band Cymraeg. Ond cyn ni, o'n i'n wario mewn covers band. Yn ffrind i'n Meirion Turner a fynnau, yn wario mewn covers bands yn ardal Treforys a Castell Nedd. A wario gigs digon caled i weid y gwir. Fi'n cofio trial wario am yr hanes yma yn y benod, y gig cynta wnaethon ni, oedd yn
tai bach rygbi clwb sydd reit o flaen y gwaith dir yn Port Talbot. Ac drio ni fynd yn canu cerddoriaeth o ddim yn addas ar gyfer y gynulleidfa, a gaethon ni amser caled y diawl. Felly, mae'r profiad cynta o wario mewn bandiau, oedd e ddim yn fel I gyd, ond oedd e wedi dysgu fi sut I wneud a oedd e wedi dysgu fi hefyd cymaint o bleser o'n i'n cael allan ohono fe. Ac bod fi wedi meddwl roi lan sawl gwaith, mae rhywbeth yn denu fi nôl at ware y gitar yn fyw yn enwedig. Dwi ddim yn canu lot ragor, ond wrth y modd yn wario gitar yn fyw a dal yn cael lot o wefr mas o berfformo caneuon yn fyw te o flaen cynulleidfa. Pe bynnag, fel arfer nawr, mae fe mewn tafarnau lot yn llai eto, ond wy'n dal yn mwynhau e. O eisiau byw gyda ti, llanw'r ti gyda miwsig. O eisiau byw gyda ti, llanw'r ti gyda chan. A gitar electric, gitar acoustic. Un accordion French a un a harmonica. La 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 la, la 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 la. Yn clywed nhw'n gweud man y gwyn man prawd. Ma'n mynd fi di yn fan hyn. Yn clywed nhw'n gweud man y gwyn man prawd. Ma'n mynd fi di yn fan hyn. Reit, o ran y caneuon, y rai cynnar siwr o fod sy'n mwyaf adnabyddus, y rai oedd yn sôn am ardal Treforys a'r cymeriadau oedd I gael pryd o'n i'n tyfu lan yn yr ardal yna. Mae rhaid I fi gyfadde, oedd wedi byw yn Abertawe yn Gwm Tawe nawr ers dros cwarter canrif oedd wedi byw yn Abergwili fan hyn, Bwys Gyfyrddin yn hirach na fi wedi byw yn Abertawe. Ond Jack I fi, boi Abertawe fi, a dath y caneuon cynnar yna'n rwydd iawn, achos oedd neb wir wedi canu lot am ardal Treforys a gwylio'r Gwm Tawe. Oedd na beth mawr ar y pryd gyda cantorion fel, cyddorion fel Ian Dewry a Elvis Costello a Paul Weller, pobl oedd a lot oedd y lanfod yno I. Ond nhw'n canu am eu cynefin, am eu cymunedau am eu cymunedau, ac o'n i'n meddwl dylen ni drio wneud rhywun peth, ond ni ddim rili wedi bod I lot o lefydd tu fas i'r ardal yna, felly oedd yn ganeuon ni am bod nhw maen ac am Treforys ac yn y blaen. Ers ni, I wedi gwir, mae fe wedi bod yn fwy anodd ffindo deunydd I sgrifennu am, achos mae'r profiadau mwyaf diddorol sy'n digwydd I berson fi'n credu yn digwydd yn y blynyddoedd cynnar yna. A beth oedd y gyfrol wedi gwneud I fi sylweddoli, cynlluer o bwysigrwydd rili oedd I fyd gwaith. Mae unrhyw beth sydd wedi digwydd I fi sydd yn ddiddorol wedi digwydd tu fas i'r gwaith. A felly, fi'n credu bod hwnna, o'r oedran yn edrych nôl, mae'n rhoi persbectif gwahanol I ti. Oedd e'n anodd dewis y dethol y caneuon, ond fi wedi trial rhoi ystod o ganeuon yn y gyfrol, nag I dim ond stwff am Gwm Tawe, ond y pethau arall fi wedi sgrifennu am rili dros y 15 mlynedd diwetha ar ôl y rai cynnar yna. Beth oedd wedi rhoi tipyn o sgydwad I fi, rhoi signal I fi, bod fi wedi bod yn neud yn nawr yn Gymraeg ers 1986 bydd I bant y celyn i'r coleg yn Aberystwyth. Felly mae'n lot o amser a lot o stwff I edrych nôl arno. So oedd eitha anodd I ddewis y dethol y caneuon, ti'n reit. Ond fi'n gobeithio nawr bod e lawr gyda fi cyn bod fi'n ngofio fe gyd. Can yw hon am waren fyw, ymlith bob crowd, ymlith bob criw. Mae wastod un naid bach byw, y rydiet yn y dorf. Chi siŵr o fod yn abod mae meddwl I fod bu ar lle. Mae un I gael yn unrhyw dre, y meddwyn yn y dorf. Mae'n lico mynd I boeni bant, mae'n ifed cwrw chef mewn cant. Mae'n meddwl I fod yn y real fan, y rydiad yn y dorf.
o ran dysgu unrhyw beth am yn hunan, ond falch i ddechrau bod fi wedi cofnodi lot o'r straeon, wedi am yr hen bobl yn ardal llwyn brwydrau fel wedys i gynnau a Gellifedw a Treforys ac yn y blaen. Fi falch bod fi wedi cofnodi hwnna ar gyfer tili'n hunan. Mae 2 o feibion gyda fi, mae 2 war gyda fi, fi'n wncl i 4 arall, felly o'n i moyn cofnodi'r pethau yma cyn bod nhw'n mynd yn angof. A beth arall fi wedi dysgu. Fel wedys i gynnau, cyn lluodd o bwyslais rydw bydden ni'n rhoi i unrhyw un i fod mor obsesif am gyrfa, ac pryd o'n i yn ifanc, o'n i'n meddwl mai gyrfa oedd popeth, a nawr edrych nôl, fi'n gweld mai cerddoriaeth yw popeth, felly sylweddolus i na, falle tyma bach yn rhy hwyr. Ond unrhyw gyngor bydden ni'n rhoi i rhywun ifanc yw just dilyn dy gylon a paid a becso am wneud rhyw arfa parchus o gwbl. Os ti moyn wneud music, cer i wneud music, a na beth fi wedi gweud wrth yn feibio ni. Rhy bert, dyw e ddim yn rhy hardd. Mae di bod yn ysbrydoliaeth i ambell i fardd. I Gwenall chi'n gweld oedd e'n fwy na lle. Ochor Treforys o dre. Gweddillion ffwrneisi, tai teras mewn resi. Adeilad i'r pwtri a tawen drewi. Dyw hwn ddim yn doll, mae'n fwy na lle. Ochor Treforys o dre. Glais, birch glwb o'n y maen, blant o ware yn yr hewl, bob mam ar big a traen. Cwestiwnau digon ewn ag atebion digon plaim, Ochor Treforys o dre. Taifydd i'r cron, ar wilod y cwm, ceir yn dod o bob man ar yn llawn plwm. Sgidiau llwm a cenion trwm, lawr yn Ochor Treforys o dre. Sy'n byw ma yn y llacs, golwg gwell gweddelig o'n wlad gyda jacs. I Caerw sydd yn boethus, ond dillad sydd yn racs, Tinker Treforys ar dre. Rhwng fan hyn chi'n gweld ma nhw'n siarad de, Bicem a bara lawr a disgled o de.